El grito de mi madre rasgó la noche como un cuchillo oxidado. Santiago. No te atrevas a salir de esta casa. Pero yo ya estaba en la puerta. Con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Y el olor a azahar quemado en el aire de Valencia que me ahogaba. Adrián me esperaba en la sombra del patio. Su silueta recortada contra la luna llena. Y en ese instante supe que nada en el mundo, ni el honor de mi familia, ni el peso de la tradición valenciana, podría detenerme de correr hacia él. ¿Corrí? Las calles empedradas de Russafa se volvieron un laberinto borroso bajo mis pies descalzos. El eco de mis pasos mezclándose con el lamento distante de un rasgueo de guitarra en algún bar clandestino. Valencia dormía. Pero no para nosotros, la ciudad que amábamos. Con sus huertos de naranjos y sus procesiones eternas de vírgenes piadosas. Se había convertido en nuestra cárcel. Adrián y yo habíamos jugado en estas mismas calles de niños. Robando mangos de los mercados y soñando con ser toreros o marineros. Pero ahora, a los 25, esos sueños se habían torcido en algo prohibido. Algo que ardía en secreto como el fuego de las fallas. Llegué jadeando al puente sobre el Turia, donde el río seco susurraba promesas de libertad. Adrián estaba allí, apoyado en la barandilla, fumando un cigarro con esa calma fingida que lo definía, alto, de piel oliva curtida por el sol de la Albufera. Ojos negros como el café de la mañana en la Plaza de la Virgen. Santi, murmuró al verme, apagando el cigarro contra el metal oxidado. Su voz era un ronroneo bajo, cargado de ese acento valenciano que arrastraba las eses como un secreto compartido. Me atrajo hacia él. Y por un momento, el mundo se redujo a sus labios contra los míos. Salados y urgentes. El sabor a tabaco y mar que siempre me recordaba por qué lo amaba tanto. Pero el beso se rompió con el sonido de un motor rugiendo en la distancia. Faros cortaron la oscuridad como acusaciones. Era el coche de mi padre. Un viejo Seat que olía a cuero viejo y a rencor acumulado. ¡Maldita sea! Siseó Adrián, empujándome hacia las sombras. Mi padre. El ranchero de los arrozales en la Albufera. No perdonaba traiciones. Él, que había criado a sus hijos con el látigo de la tradición católica y el orgullo de los falleros. Había descubierto las cartas que yo escondía bajo el colchón, palabras de amor para Adrián. Garabateadas en noches de insomnio. Perfumadas con el jazmín del jardín. Santiago. Sal de ahí. Cobarde. Bramó mi padre al bajar del coche. Su silueta ancha como un toro enfurecido. Adrián me miró. Sus ojos brillando con pánico y determinación. Vete. Santi. Corre hacia el puerto. Te alcanzo en el barco de la medianoche. Pero yo no podía moverme, mis pies estaban clavados al suelo como las raíces de un olivo centenario. Y entonces, en ese limbo de terror, Adrián dio un paso adelante, interponiéndose entre mi padre y yo. Por favor, llévatelo en lugar de mí, dijo Adrián. Su voz quebrada pero firme. Como un rezo en la Catedral de Valencia durante una tormenta. Mi padre se detuvo. Su mano ya alzada con el cinturón enrollado. Y por un segundo eterno. El silencio se cernió como una maldición. El ranchero, mi propio padre, guardó silencio. Sus ojos pasando de mí a Adrián. Midiendo el peso de esa oferta imposible.
Y sin una palabra más. Nos llevó a ambos, a mí. Su hijo pródigo, a él. El chico de los ojos prohibidos que había robado mi alma. Aquella noche en el coche. Camino de la finca familiar en la Albufera. El aire era espeso como el humo de una hoguera de fallas mal apagada. Mi padre conducía en silencio. Las manos apretando el volante hasta que los nudillos blanqueaban. Mientras Adrián y yo nos sentábamos en el asiento trasero. Nuestras rodillas rozándose en un toque accidental que era todo lo que nos quedaba de intimidad. Yo quería gritar. Maldecir el destino que nos había unido en un amor tan puro y lo había convertido en veneno. Pero las lágrimas me ahogaban. Adrián. Siempre el fuerte. Me tomó la mano bajo la manta raída que cubría nuestras piernas. Sus dedos entrelazados con los míos como una promesa muda. La Albufera era un espejo negro bajo la luna. Sus aguas quietas reflejando las estrellas como si el cielo llorara por nosotros. La finca de mi padre. Con sus barracas de madera y los arrozales infinitos. Se erguía como una fortaleza de secretos. Él nos hizo bajar del coche con un gesto brusco. Y mientras caminábamos hacia la casa principal, una masía blanca con azulejos andaluces robados en algún viaje. Sentí el peso de generaciones aplastándome. Mi abuelo había sido un falangista durante la guerra civil. Mi bisabuelo un contrabandista de arroz en tiempos de hambruna. Todos ellos habían enterrado sus pasiones bajo el yugo de la supervivencia valenciana. Y ahora yo. Santiago Ruiz. ¿Iba a ser el que rompiera la cadena con un amor que la Iglesia condenaba? Dentro. El fuego crepitaba en la chimenea, iluminando el rostro arrugado de mi padre. Nos ordenó sentarnos en las sillas de mimbre, frente a él como acusados en un tribunal inquisitorial. ¿Habla? Gruñó, sirviéndose un vaso de vino tinto de la bodega familiar. Adrián fue el primero en romper el hielo. Su voz temblando solo un poco. Señor Ruiz. Lo que hay entre Santiago y yo. No es un capricho. Es lo más real que hemos conocido. En Valencia. Donde todo es fiesta y fe. Hemos encontrado algo verdadero en la sombra. Mi padre lo miró como si fuera un insecto exótico traído de las colonias. ¿Verdadero? ¿Esto? Escupió la palabra como si quemara. En mi casa. En esta tierra que he sudado por labrar. No hay lugar para eso. La familia es sagrada. Santiago. Tu madre ya está enferma por tu culpa. ¿Y tú? Chico, señaló a Adrián con el vaso. Vienes de una familia de jornaleros. Sin nombre. Sin honor. ¿Crees que puedes robarme a mi hijo y salir impune? Yo intervine entonces. Mi voz un hilo frágil. Padre. No es robo. Es amor. Como el que tú sentiste por madre antes de que la tradición lo convirtiera en deber. Sus ojos se nublaron por un instante. Un destello de algo humano, quizá recuerdo de su propia juventud rebelde. Pero se endureció de nuevo. ¿Amor o no? Mañana al amanecer. Adrián. Te vas de Valencia. Te pago el billete a Madrid. O donde sea. Pero no vuelves. ¿Y tú? Santiago. Te casas con la hija de los Ortega en la Pascua. Así cierra esta vergüenza. Adrián se levantó de un salto. Su silla cayendo con estrépito. No. Si me voy.
Él viene conmigo. Pero mi padre solo rió. Una risa seca como las hojas de los naranjos en sequía. Nadie se va. Los dos os quedáis hasta que aprendáis. Esa noche nos encerró en habitaciones separadas. El cerrojo echándose como una sentencia de muerte. Acostado en mi catre. Oí los sollozos ahogados de Adrián al otro lado del pasillo. Y juré por la Virgen de los Desamparados que encontraría una forma de salvarnos. Los días siguientes fueron un purgatorio lento. Mi padre nos obligaba a trabajar en los arrozales al amanecer. Bajo el sol implacable que convertía la albufera en un horno de vapor y mosquitos. Adrián y yo. Con las manos hundidas en el barro fangoso. Intercambiábamos miradas cargadas de anhelo y rabia. Esto no durará. Me susurraba él durante las pausas. Mientras masticábamos pan con tomate y aceite de oliva. El almuerzo humilde de los valencianos. Hablé con mi primo en el puerto, hay un barco a Barcelona la semana que viene. Pero yo dudaba, mi madre. Postrada en cama con su asma crónica. Me suplicaba con los ojos cada noche, no nos destruyas. Hijo. ¿Qué? Sé el hombre que tu padre necesita. La tensión crecía como la marea en las playas de El Saler. Una tarde. Mientras remábamos en una barca por los canales. Mi padre nos vigilaba desde la orilla. Fusil de caza al hombro como si fuéramos presas. Adrián. Impulsivo como siempre. Me besó de repente. Sus labios capturando los míos en un desafío abierto. El agua chapoteó alrededor. Y por un segundo. El mundo fue nuestro. Pero el grito de mi padre rompió el hechizo, malditos sodomitas. Corrió hacia nosotros. El bote volcándose en el pánico. Nadamos hacia la orilla. Empapados y temblando. Y cuando salimos. Su cinturón silbó en el aire. El primer golpe cayó sobre Adrián. No sobre mí. Por favor. Llévatelo en lugar de mí. Grité yo. Interponiéndome. Pero mi padre me apartó como a un niño. Adrián se llevó la peor parte, verdugones rojos cruzando su espalda. Visibles bajo la camisa rota. Esa noche. Mientras lo curaba en secreto con ungüento de caléndula. Lágrimas calientes rodando por mi rostro. Él me tomó la cara entre sus manos callosas. Santi. Esto no es amor si te destruye. Tal vez. Tal vez deba irme solo. No. Esa palabra se clavó en mi pecho como una espina de pino de las fiestas de Navidad. En cambio, planeamos la huida. Robé dinero de la caja de la finca. Suficiente para un tren a Madrid. Donde Adrián conocía a un tío que tenía un taller de guitarras. Pero el destino. Caprichoso como un torero en la plaza de toros de Valencia. Tenía otros planes. Una semana después. Durante la preparación de las fallas, cuando la ciudad bullía con el aroma a pólvora y el sonido de petardos. Mi hermana mayor. Carmen. Me confrontó en la cocina. Ella. Con su vestido de mantilla y su fe inquebrantable. Había encontrado una de mis cartas. Santiago. ¿Qué es esto? ¿Amas a un hombre? Dios nos castigará a todos. Su voz era un susurro horrorizado. Pero en sus ojos vi no solo repulsión, sino miedo genuino por la familia. Padre lo sabe todo.
Quiere enviarte a un monasterio en las montañas. Para curarte. El pánico me invadió como una ola del Mediterráneo en tormenta. Esa noche, corrí a la barraca de Adrián. Pero él no estaba. En su lugar, encontré una nota garabateada: Santi. Tu padre me ofreció dinero para irme y callar. Lo rechacé. Pero ahora viene por ti. Huye solo. Te amo más que a mi vida. Adrián. Mi mundo se derrumbó. ¿Rechazó el dinero? ¿Y ahora qué? Corrí hacia la casa principal. Solo para encontrar a mi padre con una maleta en la mano. Y Adrián esposado a una silla. Sangre seca en el labio partido. Él mintió por ti. Dijo mi padre con voz ronca. Dijo que todo fue idea suya. Que te sedujo. Pero yo sé la verdad. Hijo. Y por eso. Mañana. Lo entrego a la policía por robo. Tú te salvas. La traición no era de Adrián, era de mi propio silencio. De las mentiras que tejíamos para protegernos. Grité. Supliqué. Pero mi padre era una roca. Tallada por décadas de orgullo valenciano. En ese momento, el primer acto del drama se cerró con un portazo: Adrián. Arrastrado hacia una furgoneta que esperaba en el camino de tierra. Me miró por última vez. Por favor. Llévatelo en lugar de mí. Sollocé. Pero el ranchero guardó silencio y lo llevó solo a él. Dejando atrás el eco de mi corazón roto en la noche estrellada de la Albufera. Los días sin Adrián se convirtieron en un velo gris sobre Valencia. Como si la ciudad hubiera perdido su color vibrante de azulejos y fallas. Caminaba por las ramblas como un fantasma. Evitando las miradas de los vecinos que susurraban: el hijo del ranchero. El que trajo la vergüenza. Mi madre. En su lecho de enferma. Me tocaba la mano con dedos fríos: hijo. El Señor prueba a los justos. Reza el rosario. Y todo pasará. Pero rezar no borraba el vacío en mi pecho. Ni el sabor metálico de la culpa que me despertaba a medianoche. Sudando. Soñando con sus ojos negros acusándome desde la oscuridad. Mi padre. En su victoria amarga. Me vigilaba como a un preso. ¿Trabaja? Santiago. La tierra no miente como los hombres. Así que volví a los arrozales. Hundiendo las manos en el lodo que ahora parecía burlarse de mí con su fertilidad indiferente. Cada surco era un recuerdo: aquí. Adrián y yo nos habíamos besado por primera vez. Ocultos entre los juncos. El sol filtrándose como bendición robada, allá. En la barca. Habíamos planeado nuestra vida en Madrid. Tocando las estrellas reflejadas en el agua. Ahora. Solo quedaban los cuervos graznando. Y el eco de su voz: te amo más que a mi vida. Una semana después de su partida. Llegó la carta. La encontré bajo la puerta de la masía. Sellada con cera roja como un juramento de sangre. La caligrafía era la suya. Irregular y apasionada: Santi. Estoy en una celda en la comisaría de la Pobla de Farnals. Tu padre mintió, no hay robo. Solo su venganza. Dicen que soy un degenerado. Un peligro para la moral valenciana. Pero pienso en ti. En tus risas en la playa de Malvarrosa. En cómo bailabas paella en las fiestas del barrio.
No llores por mí. Vive por los dos. Tuyo eterno. Adrián. La leí hasta que las palabras se emborronaron con mis lágrimas. ¿Cómo podía vivir sin él? Valencia. Con su mezcla de fe católica y paganismo mediterráneo. No perdonaba a los que amaban fuera de las normas. Recordé las historias de mi abuela. De amores prohibidos durante la posguerra. De amantes fusilados por traicionar la patria, o algo peor. ¿Cómo amar al sexo equivocado? ¿Era eso nuestro destino? ¿Un amor flamígero consumido en la hoguera de la tradición? Decidí actuar. Esa noche. Durante la cena familiar, paella humeante con conejo y caracoles. El ritual que unía a los Ruiz desde generaciones. Confronté a mi padre. Libera a Adrián. No era robo, era mentira tuya. Él dejó la cuchara. Su rostro enrojeciendo como el vino de Utiel. Silencio. Lo hice por ti. Por la familia. Esa aberración te habría destruido. La hija de los Ortega te espera, cásate. Ten hijos. Y olvídate de esa porquería. Carmen. Mi hermana. Intervino con voz temblorosa, padre tiene razón. Santi. Yo vi cómo te cambiaba. Ya no eres el niño que corría por las fallas conmigo. Sus palabras dolieron más que un latigazo. Porque en ellas soy el eco de mi propia duda. ¿Y si tenían razón? ¿Y si este amor era una enfermedad? Como decían los curas en sus sermones dominicales. Pero no, recordé la calidez de su cuerpo contra el mío en las noches de verano. El modo en que me hacía sentir vivo. No como un títere en la procesión de la Virgen. Huí de la mesa. Corriendo hacia la albufera bajo la lluvia torrencial que azotaba Valencia como lágrimas divinas. Me subí a la barca de mi padre. Remando con furia hacia la cabaña abandonada donde Adrián y yo nos refugiábamos de niños. Allí. Empapado y solo. Grité al cielo, ¿por qué? ¿Dios? ¿Por qué nos castigas por amar? El trueno respondió. Y en ese momento, juré que lo salvaría. Aunque costara mi alma. Al amanecer, me colé en la comisaría de la Pobla. Sobornando a un guardia con el reloj de oro de mi abuelo, el único tesoro que me quedaba. Adrián estaba demacrado. Con moretones frescos en los brazos. Pero al verme, su rostro se iluminó como el fuego artificial de las fallas. Santi. ¿Cómo? Lo abracé a través de los barrotes. Ignorando las miradas de los otros presos. Te saco de aquí. Vamos a Barcelona. O a donde sea. No más secretos. Pero la libertad fue efímera. Mientras lo liberaba con papeles falsos, un truco aprendido de los contrabandistas del puerto. Oí sirenas. Mi padre había alertado a la policía, su traición era total. Un padre sacrificando a un amante para salvar a su hijo. Corrimos hacia el coche robado. El corazón en la garganta. Pero una bala perdida, disparada al aire como advertencia, rozó el hombro de Adrián. No era grave. Solo un rasguño sangrante. Pero el pánico nos cegó. Chocamos contra un olivar en la huida. El metal retorciéndose como nuestras vidas. Desperté en un hospital de Valencia. Esposado a la cama. Con mi padre a los pies. Lo perdiste. Hijo. Adrián huyó solo.
herido. Es lo mejor. Mentira. Lo supe en sus ojos evasivos. Más tarde. Carmen me confesó la verdad, mi padre lo había capturado de nuevo, enviándolo a un centro de rehabilitación en las afueras de Madrid. Un lugar siniestro donde curaban a los desviados con rezos y trabajos forzados. La rabia me consumió, por primera vez. Odié a mi sangre. Decidí la venganza. Pero no con violencia, eso sería indigno de nuestro amor. En su lugar, escribí una carta a los Ortega. Rompiendo el compromiso, no puedo casarme con vuestra hija. Porque mi corazón pertenece a otro hombre. Que Dios me perdone. El escándalo estalló como una mascleta en las fallas, rumores en el mercado. Miradas acusadoras en la misa. Mi madre desmayándose en la plaza de la Reina. Mi padre. Acorralado. Me desterró, vete de mi casa. Eres una mancha en el nombre Ruiz. Exiliado. Vagué por Valencia como un peregrino perdido. Durmiendo en bancos del jardín del Turia. Robando pan de las panaderías al alba. Pero el amor. Terco como un olivo valenciano. Me guió. Encontré trabajo como mozo en un bar de la Ciutat Bella. Sirviendo cañas a marineros y turistas. Ahorrando cada peseta para ir a Madrid. Allí. En sueños. Veía a Adrián, su sonrisa torcida. Su risa que resonaba como el agua de la albufera. Meses después. Con el dinero reunido, y un pasaporte falso cortesía de un gitano del barrio del Carmen. Subí al tren nocturno. El paisaje andaluz se desplegaba como un tapiz de pasiones contenidas, olivares infinitos. Castillos moriscos recordándome que el amor. En España. Siempre ha sido un fuego bajo la ceniza. Llegué a Madrid exhausto. La ciudad de granito y prisa que contrastaba con la calidez mediterránea de Valencia. El centro era un edificio gris en las afueras. Rodeado de pinos y silencio opresivo. Me infiltré como voluntario. Fingiendo ser un devoto arrepentido. Ver a Adrián fue como renacer, estaba delgado. Con el cabello rapado y ojos hundidos. Pero al reconocerme en el patio durante el tiempo de reflexión. Corrió hacia mí. Abrazándome con fuerza que dolía. Santi. Pensé que te había perdido para siempre. Lloramos en silencio. Mientras los monitores rezaban sus rosarios. Ignorando nuestro milagro. Pero la alegría duró poco. El director. Un cura de mirada acerada como un puñal de Toledo. Nos descubrió susurrando promesas. Pecado. Influencia maligna. Gritó. Separándonos con guardianes. Adrián. En un arrebato de furia. Golpeó a uno. Y el caos estalló, peleas. Sirenas. Y yo arrastrado fuera mientras él era atado a una cama. No me dejes. Suplicó. Pero las puertas se cerraron como tumbas. Esa noche. Solo en una pensión cutre de Lavapiés. Planeé el rescate final. Contacté a viejos amigos de Valencia, un grupo de artistas bohemios del barrio del Carmen. Tolerantes con los diferentes. Y juntos urdimos un plan, un incendio falso para distraer. Una furgoneta para huir. Era arriesgado. Al borde de la ilegalidad. Pero por Adrián. Habría quemado Madrid entera. El día llegó con lluvia madrileña.
fina y persistente como lágrimas olvidadas. El humo se elevó del sótano, un fuego controlado con trapos y queroseno. Y en el pánico, irrumpí en su celda. Adrián. Atado aún. Me miró con incredulidad. ¿Estás loco? Santi. Por ti. ¿Siempre? Respondí, cortando las cuerdas con un cuchillo robado. Corrimos. El humo picándonos los ojos. El grito de los curas persiguiéndonos como demonios. En la furgoneta. Alejándonos hacia el norte, hacia Bilbao. Donde un primo de Adrián tenía un barco. Nos besamos por primera vez en meses. Sus labios sabían a libertad. A sal de lágrimas y esperanza. Nunca más secretos. Juramos. Entrelazados en el asiento trasero mientras la carretera devoraba kilómetros. Pero el pasado, como un toro enfurecido, no suelta tan fácil. Un mes después, en una pensión de Santander, llegó la traición final. Una carta de Carmen: padre está muriendo. Quiere verte. Santi. ¿Y? Adrián debe saber que no fue solo él. Yo lo delaté. Por miedo. Perdóname. El shock me paralizó. Mi propia hermana. La que compartía mis recuerdos de infancia. Nos había vendido por el honor familiar. Adrián. Al leerlo, palideció. Santi. ¿Vamos a Valencia? ¿Por él? La decisión fue el nudo gordiano de nuestro amor, perdonar y regresar. Arriesgando todo. O huir para siempre. ¿Dejando heridas abiertas? Elegí el camino del corazón. El más difícil, volvimos. El regreso a Valencia fue como sumergirse en un baño de recuerdos amargos. Dulces y punzantes como el ajo blanco en verano. El tren traqueteaba por la costa levantina. Pasando viñedos y playas donde Adrián y yo habíamos soñado con eternidades imposibles. Él dormía contra mi hombro. Exhausto por la huida. Su respiración un ritmo suave que calmaba mi tormenta interior. ¿Podía perdonar a mi familia? ¿O era esto solo otra ilusión romántica? ¿Como las serenatas flamencas que prometían amores imposibles? Llegamos al atardecer. El sol tiñendo la albufera de oro líquido. La masía parecía más vieja. Más cansada. Con las persianas cerradas como ojos entornados en duelo. Carmen nos esperaba en el porche. Vestida de negro. Su rostro surcado por lágrimas que no se molestaba en ocultar. Santi. Lo siento. Padre confesó todo en su lecho de muerte. Me manipuló. Me hizo creer que era por el bien de madre. La abracé. No por perdón inmediato, sino por la sangre que nos unía. Espesa como el arroz caldoso de las fiestas. Dentro. Mi padre yacía en la cama grande. Un esqueleto de piel y huesos bajo las sábanas bordadas por mi abuela. Sus ojos, antes fieros como los de un torero, ahora eran pozos de arrepentimiento. Hijo, croó, extendiendo una mano temblorosa. Adrián se quedó en la puerta. Una sombra silenciosa. Pero yo me acerqué. El corazón dividido entre odio y piedad. ¿Por qué? ¿Padre? ¿Por qué nos separaste? Él tosió. Un sonido húmedo y final.
Miedo. Santi. Miedo a que el mundo te destruyera como a mí en la juventud. Amé a un chico en la mili. En África. Lo perdí en una emboscada. Juré no volver a fallar. Pero fallé contigo. Las palabras cayeron como confesiones en un confesionario de la SEU. Absolviéndonos a medias. Adrián entró entonces. Su presencia un bálsamo. Mi padre lo miró. Y por primera vez vi lágrimas en sus ojos. Chico. Perdóname. Llévatelo. Si lo quieres. Pero cuídalo como a un tesoro valenciano. Murió esa noche. Con mi mano en la suya y Adrián a mi lado. El viento de la albufera susurrando lamentos por la ventana abierta. El funeral fue un torbellino de negro incienso. La familia Ortega retiró la oferta de matrimonio con dignidad fría. Los vecinos murmuraban plegarias hipócritas. Y Carmen, rota, prometió cambiar. Enterramos a mi padre junto al canal. Bajo un ciprés centenario. Y por un momento, Valencia pareció detenerse. Honrando al ranchero que había sido duro pero humano al final. Pero la paz era frágil como un azulejo agrietado. Semanas después. Mientras arreglábamos la finca, Adrián y yo. Hombro con hombro. Plantando nuevos arrozales. Llegó la policía. No por nosotros. Sino por Carmen. Ella. En su culpa. Había confesado todo a un cura local. Y ahora la iglesia. Con su red de influencias en la Valencia posfranquista. La acusaba de cómplice en inmoralidad. Es una trampa. Gritó ella al ser esposada. ¿Quieren silenciar lo que pasó? El escándalo nos salpicó de nuevo. Periódicos locales, El Levante EMV, publicaron titulares velados, escándalo en la albufera, amor prohibido y secretos familiares. Los jornaleros de la finca nos miraban con recelo. Algunos escupiendo al suelo al vernos caminar juntos. Adrián. Siempre el pragmático. Sugirió huir de nuevo, Santi. Vendamos la tierra y vayamos a Barcelona. Allí. En el barrio gótico. Podemos ser libres. Pero yo. Atado a esta tierra como las raíces de los naranjos. Me negué. No. Lucharemos aquí. ¿Dónde empezó? Por Carmen. Por padre. Por nosotros. La batalla se convirtió en un drama público. Contratamos a un abogado progresista de Valencia, un republicano viejo que odiaba las sombras del franquismo. Y fuimos a juicio en el Palacio de Justicia. Un edificio neoclásico que olía a historia opresiva. Adrián testificó primero. Su voz firme como el mármol, amamos. Señoría. No robamos. No herimos. Solo amamos. Yo seguí. Contando nuestra historia desde los juegos infantiles hasta la huida de Madrid. Omitiendo solo los besos para no escandalizar al jurado conservador. Pero el alto trago llegó con el testimonio de mi madre. Débil pero erguida en su silla de ruedas. Habló con la dignidad de una fallera, mi esposo pecó por miedo. Mi hijo ama con pureza. ¿No es eso lo que enseña Cristo? Amor al prójimo. Sin juicios. Lágrimas corrieron por su rostro arrugado. Y el tribunal se conmovió. Carmen fue absuelta.
Pero el veredicto para nosotros fue ambiguo, no hay crimen en el amor privado. Dictaminó el juez. Pero la sociedad valenciana exige discreción. Salimos del juzgado como héroes a medias. Aplaudidos por un puñado de activistas, los primeros brotes del movimiento gay en España. Susurrando de bares en el Carmen. Pero la victoria tenía espinas. Esa noche, en la playa de la Malvarrosa, con el Mediterráneo lamiendo nuestros pies, Adrián confesó su propio secreto: Santi. Antes de ti, amé a otro. Un marinero en el puerto. Murió en un naufragio. Y juré no volver a sentir. Pero tú lo rompiste todo. El shock fue un mazazo. ¿Celos? Sí. Un poco. Irracional como el orgullo español. ¿Por qué no me lo dijiste? Él bajó la mirada a la arena. Miedo a que me vieras roto. Como tu padre. La comprensión llegó como una ola, todos cargábamos fantasmas, él su pérdida. Yo el peso familiar. Carmen su culpa. Nos abrazamos bajo las estrellas. El sonido de las gaviotas mezclándose con nuestros sollozos. No más secretos. Repetimos. Sellándolo con un beso salado por el mar. Sin embargo, el clímax inesperado irrumpió como una tormenta de agosto. Un mes después. Durante la preparación de las fallas, la fiesta que redime a Valencia con fuego y catarsis. Recibí una llamada anónima: Adrián te traiciona. Lo vi con otro en el bar del puerto. El corazón se me heló. ¿Otra mentira? Corrí al muelle, donde los barcos pesqueros se mecían como cunas olvidadas. Y allí estaba, Adrián. Riendo con un hombre de ojos azules. Un turista escandinavo con acento suave. No era un beso. Solo una charla. Pero la duda me cegó. Lo confronté esa noche en la masía. La voz quebrada por la traición imaginada. Dime que no es verdad. ¿Me salvaste solo para dejarme? Él palideció. Herido. Santi. Es un viejo amigo del barco a Bilbao. Nada más. ¿No confías en mí después de todo? La pelea estalló, gritos que despertaron a Carmen. Acusaciones volando como petardos. Tú siempre huyes. Como de tu marinero muerto. Le espeté. Y vi el dolor crudo en su rostro. Salió dando un portazo. Hacia la noche de Valencia iluminada por las primeras hogueras. Pasé la noche en vigilia. El remordimiento royéndome como termitas en una viga vieja. Al amanecer. Durante la crema de las fallas, el momento en que las esculturas arden en purificación. Lo busqué entre la multitud. La plaza bullía de fuego y euforia. El olor a pólvora impregnando el aire. Lo encontré en la orilla de la Albufera. Mirando las llamas reflejadas en el agua. Solo y roto. Adrián. Susurré. Arrodillándome a su lado. Perdóname. Mi miedo nos está matando. Él se volvió. Lágrimas surcando su rostro iluminado por el resplandor anaranjado. Santi. El verdadero traidor soy yo. Te amo tanto que duele. Pero a veces dudo si puedo darte la vida que mereces aquí. En esta tierra que nos odia. Nos abrazamos mientras las fallas rugían. El fuego consumiendo nuestras dudas como ofrenda a los dioses antiguos.
Pero el destino, cruel como un banderillero, reservaba una última puñalada. 2 días después. Un accidente en los arrozales, la barca de Adrián volcó en una tormenta repentina. Y aunque lo rescataron, una infección se apoderó de él. Fiebre alta. Delirios donde murmuraba mi nombre y el del marinero perdido. Los médicos en el hospital de Valencia fueron sombríos, puede perder una pierna. O peor. En la sala de espera. Con el olor a desinfectante y plegarias. Enfrenté la decisión más dura, quedarme y verlo sufrir en esta ciudad que nos había herido. O llevarlo lejos. ¿Arriesgando su vida en el viaje? Elegí el amor, lo saqué del hospital contra consejo médico. En una ambulancia improvisada con amigos. Rumbo a un sanatorio en las sierras de Teruel. Donde el aire puro curaba cuerpos y almas. El viaje fue un calvario de carreteras serpenteantes y lluvias torrenciales. Adrián semi-inconsciente en mis brazos. Susurrando, por favor. Llévatelo en lugar de mí, eco de aquella noche fatal. Llegamos al amanecer. El sanatorio un refugio de piedra y pinos. Y allí. Mientras lo velaba. Comprendí la profundidad de nuestro lazo, no era solo pasión. Sino sacrificio mutuo. Un amor humanizado por el dolor. Los meses en Teruel fueron un renacer lento. Como el brote de un almendro en primavera castellana. El sanatorio. Enclavado en las sierras rocosas. Olía a romero y tierra seca. Un contraste sanador con la humedad opresiva de la albufera. Adrián mejoró, la infección cedió ante antibióticos y el cariño de monjas misericordiosas que, a diferencia de los curas valencianos, veían en nuestro amor una gracia divina disfrazada. Caminábamos por senderos empedrados. Su cojera ligera un recordatorio de nuestra fragilidad. Pero su mano en la mía. Firme y cálida. Un himno a la resiliencia. Allí. En Valencia. Pensé que nos ahogaríamos. Me confesó una tarde. Sentados bajo un roble centenario. Con vistas a valles que se perdían en horizontes infinitos. Pero aquí. En esta quietud. Veo claro, nuestro amor no es pecado. Es poesía. Como los poemas de Lorca. Que cantaban amores prohibidos bajo la luna granadina. Reí. Recordando cómo leíamos a Federico en secreto. Sus versos verde que te quiero verde resonando en nuestras noches robadas. ¿Y nosotros? ¿Qué somos? ¿Dos verdes en un mar de fuego valenciano? Él me besó entonces. Suave como el viento de la sierra. Y en ese beso hallé la redención. Escribimos cartas a Carmen, ella vendiendo la finca para empezar de cero en Barcelona. Libre de sombras. Y a mi madre. Quien respondía con rosarios tejidos a mano. Su perdón un bálsamo tardío. Valencia se convirtió en un capítulo cerrado. No olvidado. Sino transformado, la ciudad de las fallas ahora simbolizaba nuestra propia crema. Quemando el pasado para renacer. Pero el clímax emocional llegó en una visita sorpresa. Carmen apareció un día de otoño. Con una maleta y ojos brillantes. Santi. Vendí todo. Quiero vivir con vosotros. Si me aceptáis. He aprendido que el amor familiar no es obediencia. Sino apoyo. La abrazamos los tres. Un círculo roto recompuesto. Y por primera vez. Sentí que la familia Ruiz, o lo que quedaba de ella, era un refugio. No una prisión.
Con el tiempo, regresamos a España. Pero no a Valencia. Elegimos Barcelona. La ciudad cosmopolita donde el mar se encuentra con la modernidad. Y el Eixample bullía de vida diversa. Adrián abrió un taller de restauración de guitarras flamencas, su pasión secreta, heredada de su abuelo jornalero. Y yo escribí relatos de amores ocultos, inspirados en nuestra odisea, publicados en revistas underground que empezaban a desafiar el tabú. Nuestros besos en el Parc de la Ciutadella eran públicos, desafiantes. Y nadie nos escupía, en cambio. ¿Sonreían? ¿O miraban con envidia discreta? Sin embargo, el nudo final se ató en una carta de mi madre. Su última antes de partir: hijos míos. En mis últimos días veo claro. Vuestro amor es el milagro que Dios me envió para redimirnos. Cuidaos. Y recordad, en Valencia, el azahar siempre vuelve. Murió en paz. Y volamos para el entierro. Adrián cojeando a mi lado en la Plaza de la Virgen, donde todo había empezado. El cierre fue humanamente imperfecto. Como la vida española, no un final feliz de cuento, sino uno tejido con hilos de dolor y luz. En la Albufera esparcimos sus cenizas al atardecer, el agua tiñéndose de rosa como en mi memoria más viva. Adrián y yo nos quedamos solos en la orilla, sus brazos rodeándome. El viento querín y el eco de guitarras distantes. Por favor, llévatelo en lugar de mí, murmuré, recordando su sacrificio original. El río suavemente. Nunca más. Ahora, nos llevamos el uno al otro. Para siempre. Y así, en la tierra que nos había herido y curado, encontramos nuestra verdad, un amor gay, dramático y romántico, forjado en conflictos y traiciones, pero profundo como el Mediterráneo. Valencia, con su fe ardiente y sus pasiones contenidas, nos había enseñado que el verdadero coraje no es huir, sino quedarse y transformar el dolor en legado. Caminamos de vuelta, mano a mano, hacia un futuro incierto pero nuestro, bajo un cielo que, por fin, parecía bendecirnos.